Sakitnya sama. Tuh, potong ada guntingnya nah. Cakep banget ya. Tuh, bunuhannya. Masuk. Tapi sama mau gua pul kemarin. Habis. Ngambil habis itu, ngambil habis. Sama. Kocang ya. Nih, Orang yang penasaran. Tuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saudara, nah, ketemu lagi nih di channel kami, channel Bambu Larangan, saudara. Nah, saudara, di video kali ini kami akan bersiraturahmi. Nah, jadi bersiraturahmi kan berkah ya, Cang ya? Berkah. Nah, jadi di sini di samping kanan saya ini ada Bang Mulyana Aib tuh. Nah, ya dari Polda apa semua diborong semua nih ya. Dari Karawang, saudara kita dari Karawang. Nah, jadi saudara, nah Karawangnya Rengas Dengklok, saudara ya? Iya. Karawang Rengas Dengklok. Nah, anaknya dulu lurah sono mulia. Iya. Iya. Dulu bapaknya lurah sono ini. Ya, mantan lurah. Nah, jadi bokap siapa bokap, Mang? Darsan. Ya, Lurah Darsan. Nah, jadi saya berterima kasih ya mas saudara kita nih, Bang Aibtu Mulyana dari Karawang. Nah, jadi saudara, di video kali ini channel Bambu Larangan akan bersiraturahmi ke daerah Tanah Koja. Nah, jadi ya Tanah Koja ini dulu dia tinggal situ pada tahun berapa, Cang? 1970. Ya, 1970. Nah, Cang Manap ini temennya udah 30 tahun ada, Cang ya? 35 tahun nggak ketemu. Tuh, 35 tahun nggak pernah ketemu sama Bapak Namu. Ya, Bapak Namu. Asal orang dari Nah, Maja. jadi Bapak Namu ini saudara dulu pernah tinggal di Maja, di kampung Maja nih. Nah, jadi waktu dulu dia pernah belajar sama Haji Jahri. Haji Jahri, Bang Adi. Nah, itu dia pernah belajar di sana pada waktu zaman dulunya. Nah, jadi sekarang nih udah mau punah nih jurusnya nih. Jurus Haji Jahri ini udah mau punah. Nah, makanya jadi begitu dia belajar sama orang, makanya bisa dia ngeguruin. Habis dites dia jadi kepala kuli, suruh jaga anjing Cina, diaduin sama anjing. Iya. Naik pangkat Bang Adi. Nah, diaduin sama anjing Bang Adi mah, main header. Oh gitu, Cang ya? Iya, naik pangkat. Emang ada denger ente? Iya, jadi Cang, apa namanya? Itu udah punah tuh, Cang, di kampung ini, Cang ya? Udah punah. Jurusnya, Cang ya? Kampung Nah, aja. makanya saya pengen tahu nih, saudara nih. Jurus Haji Jahri ini biar nanti nggak punah ya, makanya saya pengen kebudayaan ini saya pengen naikkan, pengen naikin ya. Langsung aja nih ya saudara, jangan pernah ketinggalan dari channel kami. Pokoknya tonton terus video kami, jangan di skip-skip, jangan dilewat-lewatin saudara nih ya. Bagaimana sih cara pengeluaran jurus Haji Jahri yang ia itu yang diturun kepada muridnya Bapak Namu. Nah, ini zaman dulu banget nih. Termasuk Iya. cang saya, kata Bapak Iya, Namu. Bapak Namu ini termasuk cang saya sendiri. Oke, langsung aja saudara. Ya, di sini ada saudara kita yaitu Bapak Mulyana dari Karawang. Nah, dan sebelah kiri kita Cang Manap dari Koang, salah satu kesenian Betawi juga ini. Iya. Oke, langsung aja nih pantengin terus ya, kita dari Bambu Larangan berangkat ke daerah Tanah Koja. Ya, kita bersiraturahmi ke sana. Oke, saudara, ikutin terus. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, saudara, tadi dari rumah tadi emang sengaja dari kampung Bambu Larangan kita menuju ke kampung apa? Tanah Koja. Ya, Tanah Koja. Nah, sekarang saya baru sampai nih. Ya, di kediaman rumah beliau yaitu Bapak Namu. Nah, jadi beliau ini ada di samping kanan saya. Ini beliau Bapak Namu ya, Encang Namu ya. Ini masih orang tua saya juga, encang saya juga. Nah, jadi saudara, di sini kami ingin melestarikan kebudayaan yang ada di Indonesia ya, khususnya di tanah Betawi ya, tentang masalah persilatan ya. Nah, jadi sebelum kita tanya menanya nih tentang Cang Namu ini masa dulu-dulunya. Ya, ngobrol dulu. Jadi beliau ini kisah jalan dulunya hidupnya itu ya udah mulai belajar sebelum punya nih. Dari umur berapakah Cang Namu ini dia punya silat belajarnya? Assalamualaikum, Cang. Nah, Cang, saya pengen nanya nih, Cang. Cang dulu itu belajar silat itu pada umur berapa, Cang? Kira-kira, Cang? 9 tahun. Oh, 9 tahun, Cang. Wah, 9 tahun. Belajar. Sama siapa, Cang, kira-kira Cang belajar? Belajar sama orang tua. Setelah sama orang tua udah bisa demi sedikit-sedikit, belajar lagi sama encing. Orang tua. Sama encing. Encing saya orang tua juga. Orang tua juga. Setelah kita belajar sampai matang di situ, kita belajar lagi, ditarik sama Haji Jari. Oh, Jari. Iya. Ditarik di situ ngajar. Biar jangan dikit suaranya. Disuruh ngajar. Iya. Wakil guru lah gitu. Ah, Haji Jari itu ya. Haji Jari. Jadi di Cimpungin soal aleh Cang Adi. Biasa aja sama Bang Adi. Bang Adi. Ya, besar ya. Ya, Bang Adi ini nyuruh ke situ. Ya, setelah itu saya jalankan tahun demi tahun. Dari kita dari pinggir rawa sampai ke Tembaci, Kalijati, kita emang karena mewakilin. Oh. Jadi saya di situ karena dikatakan itu pengajian itu kan pada tua semua. Iya, benar. Emang Cang Haji, Cang Kong Haji Jeri emang itu terkenal banget itu. Iya, terkenal banget Kong Haji Bang Jeri. Sunat. Iya. Bang Adi juga. Iya, ini juga sama nih. Beken juga namanya nih. Waduh, masya Allah banget. Iya. Nah, oh jadi begitu, Cang. Iya. Dulu pernah ngajar banyak juga murid di situ, Cang. Banyak, ya tiap ini ya banyak, lebih dari 20 orang, 30 orang. Zaman ramenya. Jadi viral juga sama, itu lebih dari 40 orang. Masya Allah. Jadi kita selalu ngawasin sebagai wakil. Jadi Namu ngawasin Cang, ngawasin murid-murid Cang Adi. Iya. Bila mana ada kesulitan, Namu turun. Turun. Bantu lah ya. Bantu. Iya. Ya, pakai tangannya lah. Ya, saya dengar Cang Adi, pukulan jangan dilawan gampang, Mang, kata dia. Oh, kata Cang Adi tuh. Sama tuh bawa roji, Iya. mau lele. Ah. Ya, emang susah, Cang, saya bilang gampang. Ah. Pernah gua pukulan, dia bilang. Ah. Jangan orang gua jatuh, dia bilang. Gua pernah jadi centeng, dia kata. Lawan bukan orang lagi. Ya gua dites sama anjing. Sama bos gua, Oh, pakai oh. anjing. Oh, anjing apa ya? Itu anjing header kata dia. Header, Gua begitu, Cang. Jadi ceritanya tuh anjing gua gebrak, gua pancing, dia mundur. Gua gebrak, dia mundur, gua maju, dia maju, gua makan pakai kampak. Oh, jadi di pas dia ini namprok begini. Iya, dia basah habis, dia injak, dia kampak palanya. Di situ dia naik gaji. Di masalah pukulan ini, jurus tolol. Namu bilang jurus tolol. Emang benar itu, Cang, ya, Cang Namu. Dia Itu cerita ke jurusnya saya. Jurus tolol sebutnya. Emang dari sejarah dulu itu. Oh, jurus Tapi tolol. benar, bukan jurus tolol bahasa. Nah, itu kenapa bisa dinamain jurus tolol, Cang? Disebut jurus tolol itu kan dikatakan begini. Iya. Kita kan orang bodoh. Iya. Kalau dipukul orang, kalau bisa kita lari. Jangan sampai kita berlawanan. Betul. Kenapa silat kita lari? Karena kita bukan ukuran. Oh. Gitu. Tapi kalau kita lari kita itu kadang terpaksa. Kalau kita berlari maka diuber kan Terpaksa. terpaksa. Kan kita udah kepegang ya, udah lebih baik kita sama-sama aja. Saudara, jurus tolol. Iya, Namanya. emang namanya emang jurus tolol ya, Cang. Namanya Cang ya. Ya, bukannya inian ya, emang itu udah dari dulunya dinamakan Bahasanya jurus jurus tolol. tolol. Bahasanya begitu, saudara. Tinggi. Nah, jadi saudara, kita nanya lagi nih, saudara nih. Ya, jadi Cang, Berapa lama? rata-rata nih Cang ya, Berapa itu lama? ada gak kira-kira Cang? Oh, kan pasti ada aja nih. Kalau orang udah bisa silat yang ngetes apa ada apa, pasti kan ada aja ya. Ya, itu pernah gak ngalamin gitu Cang? Ya, Ya. entah itu diapain sama orang nggak dikenal apa gitu. Kalau itu enggak. Iya. Cuma kalau dengar-dengar sih banyak dengar cerita. Cuma Intinya. cerita doang. Iya. Tapi kalau teriak-teriak tuh nggak pernah. Nggak pernah ada cobaan. Nggak pernah. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Emang bener sih, Cangkong Aji Jahri itu emang terkenal. Nah itu dulu itu dia dikenalnya jurus kuburan ya, ya Cang ya. Iya. Ada juga itu emang dinamain jurus kuburan, emang gimana itu Cang? Di kuburan itu dikatakan kita sambil ini apa kangkang semuanya. Gitu. Pokoknya ada maksud dan tujuan ada semua jurus mah ya Cang ya. Gitu, iya. Nah saudara, Iya. saya pun penasaran nih sama jurus ini nih. Nah, ngomong-ngomong jurusnya jurus apa Cang? Ini Cang? Ya, Jurus tolol. jurus tolol ya Cang ya? Nah. Jurus tolol. Kira-kira berapa jurus sih Cang? 7 jurus. 7 jurus. Sedikit banget ya. Dikit jurusnya mah. Saya 9. Iya. Kata saya udah banyak, dikit. Ada yang lebih dikit. 7 jurus cuman intinya mah 1000 makna ini. Iya. 7 jurus tapi 1000 makna, 1000 kegunaannya. Iya, itu dia tuh. Iya, manfaatnya banyak kayaknya ini. Saudara, ya, pantengin terus nih channel Bambu Larangan bagi yang belum subscribe dulu channel Bambu Larangan. Nah, minta doa dan dukungan ini saudara. Di sini kami ingin menaikkan kebudayaan yang ada di Betawi ini. Daerah desa. Iya. Nah, Cang, ini ngomong-ngomong RT berapa, Cang? RT 11. Iya, nama kampung apa? Kampung apa? Tanah Koja RT 11. Nah, RW 2. Nah, 02. 02. Jadi saudara, Tanah Koja RT 11 RW 02. Nah, pokoknya tonton sampai habis nih, sampai selesai, jangan skip ya, biar supaya saudara tuh paham jalan ceritanya. Nah, jadi kita lihat dulu nih, bagaimana sih cara pengeluaran Kong Haji Jahri jurusnya? Jurus kuburan. Ya, jurus tolol dan 7 jurus ini. Ya, oke saudara, kita lihat ini. Oke, saudara. Nah, jadi Cang Namu ini pengen ngeluarin kembang nih ya Cang ya, pengen ngeluarin kembang. Nah, kita lihat dulu nih kembangnya nih. 7 jurus ya, jurusnya jurus tolol nih ya. Kalau bertegakan mau kemarin ngambilnya ngadepin ini mau kamera ya. Ciketnya sakitnya sama tuh, potong ada guntingnya nah. Cakep banget ya, rapet sikutnya jadi ya. Wah, dalam tuh ya, banyak banget. Bagaimana belajar jurus tolol bagaimana? Saya dulu belajarnya begini mau jurus tolol mah ya, asli jurus tolol. Iya. Jadi begitu kita jatuh kaki ini, mukul kaki ini, tok, ya, tok, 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 ya. Jatuh ini tok, tolol namanya ya, tok, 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 tuh. Benar ya. Benar. Iya, sampai 7 ke sono. Emang lapis. Ya lapis sudah. Lapis itu. Nah, ntar kalau jurus 2. Tek, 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 tek. Tuh, 2 sampai 7. Nah, 3 deprok. Kita nggak kuat ya. Begitu, Bu. Tapi kata dia benar. Cuman dia mau dirimpun. Kalau saya masih asli jurus tolol, kemana arah jurus tolol nih? Nggak ngerti. Oh, jadi tadi jurus tolol itu yang tadi itu Cang tuh ya? Iya, jurus jalan, jurus tolol sampai 7 langkah. Oh, 7 langkah. Balik kemari 7, ke sono 7. Latihnya begitu dulu kita. Iya. Asli kita nggak buang-buang, nggak begitu. Emang benar ya? Benar kata dia. Itu emang aslinya ya, nggak maksudnya nggak dikombinasiin, memang asli dari zaman dulu ya. Iya. Masya Allah ya, benar-benar cakep banget. Begitu dapatnya. Tapi kalau kita tadi kan bilang justru begini, cuma dijadiin. Ya. Ya. Langsung pecah. Tuh langsung dipecah, dijadiin namanya. Bentar Cang, coba Cang, dulunya jurus tolol langsung pecah ini ya. Coba ya. Cang, kata lu Cang. Ya, dia mah enak, pinter, ya. Langsung dijadiin. Ya, coba. Nih, ya. Benar itu. Rapat. Oh, rapat kakinya. Iya, tuh. Oh. Tuh. Nah, pecah nih. Tuh, dia pecah. Ya, benar. Nih, gua mantu. Tuh. Nih, sikut batu. Iya. Tuh, buang mari, sikut di sini tuh. Nih, tuh. Benar. Tuh. Oh iya. Anunya guntingnya tuh. Nih. Dua lapis sama. Oh itu dua lapis ya Cang ya? Iya tuh. Dijadiin lah kita gimana Hmm. Pistol dirapihin. Kalau kita mah belajar pistol nindak doang, jurus Emang hampir sama emang ya, Cang Manap sama Cang sama. Emang hampir Namu ya? sama. Iya Cuma dia benar. mah dijadiin, kita mah disatu-satuin doang. Jurus tol begitu, ibu nanti jurus tol. Cuman kan ada jurus duanya. Ambil begini, pukul begini. Gitu, Pur. Sama lah ujung-ujungannya mah. Iya sama. Ya bentar juga ada jurus-jurus itu, cuma saya jatuhnya ketiga kalau di jurus itu, Mul. Bu, itu, Mu. Gagal. Merapat begitu. Satu. Oh tetap satu. Ente satu. Satu. Oh, masih satu berarti ya? Masih jurus tolol itu. Termasuk berdirimpun ya? Iya. Pantes. Itu termasuk udah nyangkut semua. Double dia. Double. Kalau kita mah jurus tolol, as jurus tolol ngelangkah, dek. Dilatih begitu. Selapis jangan selapis. Jangan selapis ya? Iya benar. Kata dia tadi benar mana benar ya. Tapi yang memang gitu lah. Biar belajar jurus tolol. Saya bahasnya jurus tolol juga. Kadang sama pun pukulan kemana juga. Yang penting tergantung jeli kita sama Cuman akal kita kita. gini, cuman dulu Sama sekarang. selapis, sama itu kan dari rimpun semua. Heeh. Rimpunan itu semua dijadi tujuh. Digabung ya Cang ya? Iya. Disatuin. Iya. Seperti kedua, kalau situ kan begitu. Nih, tuh. Iya. Nih. Iya. Nih. Tuh, tadi dia- Tuh yang keduanya tuh Cang. Iya. Kayaknya nggak ada itunya. Emang itu buat apa mau? Itu kalau mata ini itu bakal betot. Kalau dipukul nggak kena ya mau. Nah, bakal ngebetot artinya pur. Ini masuk, ini betot. Artinya. Emang kedua. Kedua itu ya. Dua. Berarti jurus yang kedua jurus apa itu namanya Cang? Kalau gitu. Jurus tangkep. Jurus tangkep. Benar. Disebut jurus tujuh jurus itu jurus tolol itu ya namanya ya? Jurus tolol itu jurus Jurus tolol itu semua berimpun. Berimpun. Berimpun, Iya. Pur. Dan tujuh jurus jadi disebut jurus tolol itu semua dari rimpun. Gitu. Jadi satu. Jadi satu jadi jurus tolol. Masya Allah. Jadinya begitu dah, nggak ada lagi. Iya, banyak sebenarnya Cang ya, cuman banyak. Iya. Kita juga banyak. Iya, jadi Ada ketuk, ada yang jalan ketuk. jalan ketuk. Ada. Kayak gimana jalan ketuk itu, Cang? Nah, jalan ketuk nih saudara, ya. Tuh. Nih. Tuh. Ini. Ini. Nah, Ketuk. Iya. Iya, cakep, cakep. Sama sambil deprokin gitu ketuk itu cuman nggak Belum deprok itu. Belum deprok. Kalau yang deprok, emang ada deproknya ada, Cang? Ada. Oh. Kiri kanan deprok. Itu disebutnya jurus apa tuh kalau Itu Jurus berapa itu? Jurus deprok itu terakhir. terakhir? Benar. Kayak gimana tuh, Cang? Jurus deprok itu? Kemarin. Iya, coba deh, Cang. Iya kemarin, coba. Iya. Nih, tuh. Deprok kan gini nih, tuh. Nih, tuh. Tahu. Ya kan? Iya. Nih. Nih tuh. Nih. Deprok. Oh, berarti itu jurus deprok jurus terakhir tuh ya, Cang ya? Ya. Gitu. Iya. Udah rapi udah segitu. Nah, kalau jurus anu apa dipanggil? Itu gebuk ada. Gebuk. Pakai kan gebuk dulunya. Jurus gebuk. Nggak dipakai. Lupa kali kayaknya. Itu lupa sih. Jadi gebuk jurus lonjor, jurus kumpulan. Jurus lonjor. Jadi jurus tol itu dirimpun semua jurus tuh, jadi diterap semua gitu ya. Iya. Waduh, ini masih alami banget ini. Ya. Masih asli. Nah, saudara, jurus ini emang jurus dari Betawi. Nah, ini masih asli, original banget ini Cang ya. Original, enggak dilebihin, enggak ditambah-tambahin, jadi kurang. Emang dari sononya, dari zaman dulu jadi saudara nih. Ini termasuk Jawa Tempo dulu ini. Iya, Masya Allah. Udah berapa tahun Cang nggak ketemu? 35 tahun. 35 tahun nggak ketemu Cang Namu ini. Saudara, Masya Allah. Itu masih diaku. Iya. Maaf ya. Jadi beliau ini nggak sombong sama sekali. Iya, biarpun udah lama nggak ketemu, 35 tahun nggak ketemu ya Cang ya. Kita kemarin datang, Masya Allah. Iya, nggak sombong saudara. Nggak sembuh. Nah, alhamdulillah banget kita berkah banget ini ya. Ketemu orang tua. Iya, ketemu orang tua kami di sini. Ya udah sekian lama nggak ketemu nih, baru ini kita ketemu nih. Iya, nah beliau juga ya pas saya datang ke rumah, Cang, ini saya mau naikin kesenian Betawi ini, Cang. Bisa nggak, Cang, kira-kira saya datang kemari nih, Cang, saya ikut sedikit silat ini. Oh, bisa. Tuh, bisa saudara. Ya, karena ini ingin menaikkan kesenian Betawi. Nih, itu dia. Ya. Jadi, saudara, ya bagi ingin yang pengen belajar silat nih, ya khususnya dari mana aja nih saudara nih, ya bisa datang langsung nih, ya ke alamat apa, Cang? Yang mau Bangkor Tanah Koja. Iya, Tanah Koja RW RT. RT 11. Iya. RW 2. Nah, bisa langsung datang saudara Kelurahan nih. Kosambi. Nah, Kelurahan Kosambi, Tanah Koja RT 11 RW 2 ya. Kelurahan Kosambi, Tanah Koja. Cengkareng. Kelurahan Kosambi Cengkareng. Nah, jadi langsung tanya aja. Tanah Koja. Ya, ke Tanah Koja, Cang Kong Mamu atau Cang Mamu atau Abang Mamu. Iya, Cang Mamu. Cang Mamu. Cang Mamu. Nah, jadi saudara, ya menurut saya mah, aduh, saya mah udah gembira banget ini. Iya. Soalnya beliau ini langsung dari Haji Jahri. Iya, zaman dulunya. Siapa sih nggak kenal Haji Jahri? Zaman dulunya itu Guru besar. Iya, guru besar. Iya, guru besar. Nah, guru besar turun lagi ke Cang Adi. Cang Adi ini yang mimpin ini langsung. Iya, Cang Mamu. Jalan begini, Cang, bagaimana? Iya, jadi saudara, ya saya juga penasaran banget nih. Ini tangannya sangat benar-benar lincah banget. Kuda-kudanya pendek banget ini kita lihat ini. Iya, kuda-kudanya pendek banget. Nah, Cang, ini kalau saya bilang mah kuda-kudanya merapat banget ini. Tangannya kagak mau ambil ini tangannya. Ya, susah banget terpegang, susah ini. Licin tangannya. Licin banget, kayak belut, belut banget. Gitu, sekatan banget. Nah, kira-kira Cang, buat apa sih manfaat dari jurus ini? Iya, Cang. Iya, Cang ya. Dijelaskan. Ya, nanti dijelaskan ya, Cang ya. Ya, biar saudara-saudara juga pengen tahu nih jurus ini buat apa, buat apanya gitu. Caranya pukulan ini artinya, Iya. artinya mukanya gimana? Nah, Ipul pengen tahu, Ipul. Pengen tahu saya. Waduh, mantap jasa. Nah, saudara, nah jadi jurus yang tadi nih, jurus yang tadi cara aplikasiannya. Buat apa sih maksud dan tujuannya? Intinya buat apa itu? Ya, Cang ya. Nah, sekarang di sini bukan saya ngeloncong nih, bukan ini mah. Ya, saya pengen tahu, ya, pengen tahu arah pukulan masuknya kemana, tujuan itu. Ya, Cang, maaf nih, Cang ya. Nah, ibarat nih, Cang, saya pukul nih, Cang, bukan saya ngeloncong nih, Cang. Saya pukul. Nah, ya, Cang, maaf nih, Cang ya. Ini saya pukul, Cang nih, ya. Tuh, bunuhannya. Masuk. Tapi sama mau gua pul kemarin. Sini, Cang, sini, Cang. Habis. Ngambil habis itu, ngambil habis. Cang, saya pukul, Cang ya. Nih, saya Orang pukul, lagi Cang. penasaran. Tuh. Oh, masuknya, waduh, tenggorokan. Iya, tenggorokan. Iya. Kenal berarti. Nah, jadi kan kalau ngindarin dulu, Cang ya, pukulan itu, Cang ya. Iya, pas ngindarin ini. Saya pukul lagi nih, Cang. Ya, seumpamanya kebanyakan kan orang memukulnya mayoritas zaman sekarang kan muka nih, Cang ya. Muka. Nah, jadi sekarang Cang saya pukul muka nih, ya Cang ya. Maaf Cang ya. Maaf ya, bismillahirrahmanirrahim, Cang ya. Tuh. Oh. Oh, lari ke belakang. Iya. Kaki kita hilang ini. Sama gua kemarin. Habis kaki kita. Iya. Betot. Gitu. Iya. Nah, sekarang umpamanya Encang saya tangkap, saya pukul ya, Encang tapi saya ambil lagi nih ya, maafin Encang ya, saya pukul Encang nih. Nah, ya, ini saya ambil lagi Encang nih. Ya, saya ambil lagi Encang kemana nih? Tuh. Tuh, kosong lu. Ini saya kena ini. Iya. Kosong. 3, saudara. Nah, jadi saudara ya, itu tadi Encang ada bincang. Ya. Nah, jadi itu tadi cara aplikasiannya. Sebenarnya masih banyak banget ini, ya Cang ya? Masih banyak. Nah, kebetulan berhubung ini kita udah dari tadi banget nih, ya. Udah lelah, mungkin udah lelah ya Cang ya. Ya, mungkin cukup sampai di sini ya. Ya. Itu tadi cara aplikasi. Sebenarnya masih banyak banget cara belum deprok-deproknya itu buat apapun masih banyak banget deh itu ya Cang ya. Ya, lain waktu nanti episode yang keduanya itu ya Cang ya, mulai dari deproknya itu buat apa kegunaannya itu masih yang keduanya ini mah ya, itu dari jurus tololnya doang, jurus awal, jurus satu tadi intinya aja masih banyak banget itu. Terus sikutan tuh Bol, sikutan mau kemana aja bisa. Ya, mulai dari sikutannya itu nanti di season keduanya itu kita rangkum semua. Nah, jadi saudara, apabila video ini bermanfaat, silakan share kepada teman kalian. Nah, tapi jangan lupa nonton sampai selesai video ini nih, tonton, like, comment, and subscribe ke channel Bambu Larangan, saudara. Ya, semoga video ini bermanfaat. Cuman saudara, ya bagi ingin yang pengen melestarikan kebudayaan, ya silakan datang nanti. Saya tulis alamatnya di deskripsi. Nah, mungkin hanya itu saja ya dari kami. Ya, saya Saiful Anwar dari channel Bambu Larangan dan orang tua kami yaitu Cang Namu. Ya, akhir kata usikum munab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Empeng.